Abu Dujaana yaamaman Allah baxilyaana sikkona duucha woyte Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam badhenni sagadan duucha woyte no subete salati gedensaanni masjidunni rahe fula leeltannos tine ikkitosi Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam loge shawlullisennansa mitto barra Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tenne ikkitosi ta'minis ko Abaa Dujaana Allah winni afiraha sirattu hajadino heni yine ta'min Abaa Dujaana no e Allah sokkamancho hitto ikke Allah amoshinni dure moyi Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mayratiya salatta womitanno ta Allah farso we zikri asite du'ayetenni ledo ya Allah winni asirattore ta'miratto ki huyine ta'minis Abu Dujaana no togo ye dawari ayrado Allah sokkamancho asire moreta miradigi wo mona kayenni lamitte hajamudditanno eti heddennati yin iseno mitolli ci ya tamirete haqqicco anena fari widira higge habbino tini tamirete haqqicco hashsha anena fari widira higge giggiltan tenne tamirete gummani ko wiicco heerenna qaqqulli ya goxxino winni ka ittanno ye ise xinqe isira morati muddame muhuye ledeno mitto barra qaqqi ya fi giddo tamirete gumalae tamircho gamme lamewa facikki angicco ya wore fushanna qaqqi ya itara yerarenna Allah albanni morancho hoyamante washama hasirattoni yede isiso moyi konne nabiyyun Abu Dujaana hasawa mule heerarun sanino Abu Bakr Siddiqi ikkito lowoge shamala issennasi Abu Dujaana olli manchi amare tenne tamirete haqqicco hirannos gede ikkito bala kuleta menna manchu yahudicha hona Abu Dujaana amanyotinni malalle minisi matele do mittenni isliminnaadino isliminnu yaattote ikkikkinni loosunnite